Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Pretonsu Wenji U Mei Sui hoódde híte. Missis Kiristan Bagina hoódde Ruáingar bani, Ruáingar lai beci behterin ham gorédde, héçe bútore ehón híbayó. Tóile híbar loiyóre 28 tarikká mozbutir sáñte uggúa boiçók boiccé. Mozbutir sáñte zibá boiçók boiccé, boiçókor mazé Ruáingare Bormát loizaibálla buliyóre, ar ze furan ziín niki MOU ókkol asé, sai cúk goijjé de ókkol asé, UNDP loi, UNHCR loiyóre, Bormar sorkar loiyóre, Bormar parliamentary, military, wagaira wagaira, ziín ziínor loi gara tará goijjé de asé, iínor ekkini goríyóre renew goijjé. Algaiyóre beggúne abbar noiya goríyóre fuijjé añára ki ki ettefak goijjílam de yían. Tóile ettefak goijjíl de yían foriyóre baade manúic loizaibálla buliyóre tará hoóra. Sairó dahottí manúic loizaibálla buliyóre untí dawot de, e kultí gola sibi dóribolla buliyóre kucíc goré. Aró ki yían hoilé, manúic ókkol loizaibálla buliyóre ziín niki Lapugon sekhéñ de, Nappura sekhéñ ar Tumburu sekhéñ, e tinnán Ruáinga fargaraibálla buliyóre zaga banaiyé de, thíkana banaiyé de, aijó foijjonto héçe táai giyói ítara, manúic loizaité hoódde. Aijó hoçé táai giyói, héçe táai giyói. Yíanor hótottí ek zara barabor uddá noólore. Aijó héçe táai giyói. Tóile añáráre loizaibó enhó, dhak mare enhó, lekin 6000 dile 2000 fa, 10,000 dile 1000 fa. Te endila basi goríyóre añára zai fariyum, decót góliyóre embassy card híino fade, decót accíl de híino fade, embassy card loiyóre fade. Naingenda, taironsa, íin nofa. Embassy card loiyóre fade, 1000 fade, 6000 dile 1000 fa, 22,000 dile 2000 fa, íino endila fade, yíanolla buliyóre aze noiya gorí sueni gora giyé, mogor yíanor result hono bair gorí node, sueni goijjé de yían nelaiyé. Toóu bála héçe bútore arókkan noiya gorí ham gorédde, zibá niki kemot mazé Zero Point No Man's Land zaga ziyán asé, yíanor mazé uggúa ban dedde, ban híbar duara Bangladec dufi zaibói buliyóre Bangladec sorkare kissú duniyabi mefor borat goré, dec borat goré de, hé zaga yíanor mazé bisar diyé. Zodi se bisaror duara zodi ban íba loi félai faredde óile Ruáinga tákibolla sóuliyot óibo, noóile aiyér de thaim yíanor mazé Ruáinga hál Ruáingattú húde gorón baade ar honó zu dahá nozar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.